Ini kucing kampung yang di rumah, guys. Dia mau masuk, tapi nggak aku bukain pintu. Karena kalau dia masuk, ada Kang Galak yang nggak suka sama dia. Ini dia si Pak Leo, Kang Galak, penguasa kerajaan perkucingan di rumah, yang nggak suka sama dia. Si Cika nyari-nyari dia, tapi kucingnya sudah pergi karena diusir sama Leo. Mau tahu cerita kucingku selanjutnya? Jangan lupa subscribe ya guys.